mida vanemaks ma saan, seda rohkem on see aastaid olema skulptuuriga tegelenud, eks see protsent nagu kasvab. Nüüd on siis esimene ülikonna proov. Ma tegin topisitegijatele trofee aluseid. Ja siis nagu mingi ettekujutus oli asjast olemas, et kuidas see asi käib ja hakkasin ise püsima proovima. Ja... Tööröövikud. Pühapäeval kell veerand 12 Eesti Televisioonis.